To kardom, nelitum pini dak 26 nong Duar Bagori APHLC pen lamthe ningje ingtungtelo sitame nangpaningje kangtungji aphan ba nangpaningje vekji aphan ingho nangpu bor-idedet. Laso apotsi nelitum ako laso alam ke ako nelitum APHLC pen sitame nangchevoidun nangkok. Ako nangchevoidunde pute nelitum sa adai kedo ason machimandetji. Laso apotsi especially non neli APHLC hoi pen KSA aphan jongdamlo. Je KSA atum pini khei amoi arbung pulo kechipu. Pen ahok Karbi akhei atum ta laso abangke penang an ning chethe dolo, kedamtang an KSA asong pen kechesong pon ke. Tebonsitame la non pini arni an pen kevangjilang an abang nelitum Karbi Anglong arat mate la Karbi along khei kachinghon, longri kachinghon atum an abangke non abangke ning kethe ke avedetlo. Kopi apotlo pute aphrang phrang ke ahok mane party along dunde pu halaso ahut abangke isi angthek kedo. Kopi apotlo ma pute kedam an neli mata KSA, penang an atum pulo, ne ta KSA, hala ta KSA, hala ta KSA pu ahok. Karbi atum ke badu ta lo charli, Karbi lo charli asong pulo apotsi non penang an amonit atum chipudunlo, ne ta aso ahut president, ne ta halaso secretary pusi chipudun. Lake chipudun ale avelo. Lason le chipu-etji pute Karbi atum anke lak lo kecharli atum anke KSA lo. Kopi apotlo ma pute abangphutin ta school do. School lo charli asong pulo kente. Lo kecharli si ko mane officer ta kemanlo, mane doctor ta kemanlo, engineer ta kemanlo, officer ta kemanlo, thanbang ta kemanlo. Laso apotsi Karbi lo charli asong pute lake Tuliram Ronghang detdetlo, Thomson Rongpi detdetlo. Lake lo kecharli atum anke pini amoi chingkum chinghum von atum chintok bang sarbura sitame lake KSA pu hokdam nangkokpo. Kopi apotlo ma pute Karbi lo charli asong pulo ke. Lo charli pute latum ta charlilo. Lasi KSA atum chinidam nangji abangke lalo. Alangtum te le KSA kalilo lapu pulote. Non Lumding Road KSA lapen ke la non Inglongpho KSA atum. Latum abangke pudam abangke KSA alangtum det si chipu kematha. Sitame hala alangtum along keklemdun atum sitame alanglitum aphan non president secretary kangvai along sitame alanglitum aphan kangvai ke political asong along pachipa-okdun ra Karbi akhei aphan panahokdet nang pule alanglitum aphan president secretary kangvai kali, vote kejok kali, labang chematha pame nangji. Alangli neli amen taram detpo, George Timung keningje abang isi alam abang pulo. Nelitum asar aphan alangli ke third class IAS pusi alangli pulo. Ante alangli laso kipuji abang ta alangli ko-an angdeng pensi ante IAS kepass ma alangli abang ta chematha nangle. Alangli ko-an a-grade abangsi pass dun ma. First class ma, second class ma. Lake alangli direct personally si attack vong, nata chokche. Kipuji pute labangke nangli bang aphan jongdunji pute nang aphrangsi abangke nangli first position IAS class chepapass tha, first class IAS chepapass tha. An mati ke nangli jongdunlo. Neli nangpuji abangke. Lapen ke nanglitum non, nelitum ke Karbi lo charli asong pusi chipulo, ahoklo, sitame nanglitum inut banghini atum abangke politically, totally political alongsi involve dunpo abangke, non abangke nanglitum chiklang daklo. Sar sar palamthe ason, hanglu chepatu amoi vanglunpo, non abang nangtum amoi vanglunlo. Athema, Tuliram Ronghang nang arjap dunji, ne KSA along pu nangchechak det phit ke nanglitum ke along along je ami amurti me ke pangcheng tanglo. Lasi lason dak thaksi nangtum murti kekeji pute aphrangsi ke J I Kathar aphan kali la. Nanglitum keke nangji komat aphanlo. First ke Tuliram aphan me ke det nangla. Samson Teron KSA aphan aphak achainong abi pula. Ante Samson Teron ta KSA asong lo ante. Ante kopi apot nangtum halaso ahut dokle. Laisi lo. Ako isi abang neli nangpupo, Nobin Chetri lapen ke Anuj Sharma atum. Kedamtang West Karbi Anglong along mondir kekim, Durga mondir kekim pen jone KSA Jameson aro atum aphan hala ta amethan gotei pulaplo. Lasi Lason pute nanglitum kosonlo matha thekpo. Nanglitum aphan nangbuji thekpo. Nanglitum kangtang kangsak kachepaklang ri pute kopi pusi halaso Nobin Chetri lapen Anuj Sharma atum aphan nanglitum kopilo kevi damthe. Labang nelitum nang-arjung tungpik lang. Halatum amurti me keilo ma? Keike. Lapen kedamtang MLA election ahut Doctor Momin nanglitum aphan kopi pilo nangkepu? Chechini ma chechinine? Ante Doctor Momin aphan nanglitum amurti me keilo ma? Keike. Kopi pulo ma pute bang akhei pina. Lapen ke hala Nobin Chetri atum la amurti me keilo ma? Keike. Nanglitum arling hian chi-un chot lam bang ani le. Ahokpet kechesong pute nanglitum angdi isi isi enponvet nangji. Pini Tuliram nangpingkhat vorvor pule nanglitum klemret nangpo kali. Lasi khei aphan karjap pute pahoman noi. Nelitum KSA aphan nangpudunji abang ke. Lasi kevangjilang an arni sitame anut anut ta pu neta KSA president lapu ahok nangtum baduta KSA manlo arnisi ke. Anuttin ta school kedun to ne KSA lo. Laso apotsi murti me kekei ta nanglitum aron pensi kei nangji, nanglitum pahoman nangji. Chipson Hanse aphan sitame nanglitum J.I. Kathar along, ne, alam along sitame, J.I. Kathar along sitame nanglitum theklonglo. Hadak ta meeting dovekvek si microphone thijok si teng are. Hana dak adung theng do are. Lahai abang ke isi ijot do. Lasi aphrangsi abang ke lata nanglitum murti me kedamji, ot ave pu mo pen neli nangpu ke lalo. Nanglitum hala aphan vi thekthe. Chipson seson, Chipson aphanta ahem prilapji pu kipu. Lapen kat ne J.I. Kathar aphanta kepathera ko-an lone. Lasi nanglitum aphan neli nangjongdunji abang ke lo, nangtum pulo adai nangche-en-nangji, lapen ke surrender nangji, diya nangchohang nangji pu. Aphrangsi abang ke nanglitum kipu nangji abang ke Tuliram aphansi diya pachohang nanglang. Anlote choklo. Kopi pulo mate KSA aphanta kangton cheng abang lahenlo. Lapen ke KSA atum aphan jail kebeng cheng ta lahenlo. Nanglitum chechini ma chini, chechinine Lumding Road a-KSA atum. Simeon Rongphar aphan jail kepapon komatlo, Tuliram Ronghang kali pu he. Lapen tovar krongphli alam aputhak, je hala longle Hemphu atum lo, tangka chelongdundedet pu ahut keprotest KSA atum aphan jail kepabeng komatlo, Tuliram kali pu he. Ante kopi apotsi KSA atum lahai thekdun longledet, arjudun longledet. Lasi nanglitum lahai abang ke munthi pame nangji, nanglitum kipuji abang ke isi do, ang ang lidong cholo non nanglitum abang ke. Lasi la ison son alam abang ke nanglitum kechepajutdetji aphan tong nanglitum mathaji ma, mate laso me pakarbomji aphansi nanglitum ning kehang ma. Lapu li pute labang ke non abang ke Ukraine pen Russia ajudho ason lapen ke non Israel pen Palestine ajudho asonsi dambompo. Athema nanglitum sitame choklim pusi chipubom. Sitame hala nangkelangdun atum chini. Hala third person atum nangchini ke. Non ta Karbi arat atum nangchini do. Nanglitum jonghe le chipu sitame, nang mesen pu chipu sitame, nanglitum aphan nangchinidun ke. Lasi lahai abang ke non Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey atum abang ke non KSA pen la APHLC angbong alongsi kerosene, petrol nangdungdunbom. Labang nanglitum chechini ta. Nanglitum aphan nangke-use komatlo? Lake BJP atumsi nangke-use. Labang chematha pamenoi. Nanglitum BJP a-leader atum nangpingkha aling klem nangji pu kali, mane aphan chokdambom moi, mane aphan pathidamlo, mane aphan tondam moi, mane aphan therdam moi pu aling le nanglitum kedam ra nangji kali. Pini nelitum aphan to diya nangchangji nelitum APHLC atum. Sitame aphrangsi abang ke Tuliram Ronghang apot ta Samson Teron along diya pachohang damtha. Pen Tuliram Ronghang murti ta me kaidetha nanglitum. Pen Numal Momin amurti ta me kaitha. Nobin Chetri atum amurti ta me kaitha. La-an jongsi un pute nelitum ta ahok tema KSA ke khei aphansi karjap pu nangchini, nelitum nangchiniji. Tebon ta pini nanglitum keklem nangji akam klemkle. Je Ajit Kumar Dey aphan ta nanglitum keklem nangji kopilo dak ke. Ticket piri bang akhei aphan pusi nanglitum hadak pudun nangji ta nanglitum pudundedet ke. Lapen non Doctor Momin atum aphan ko-an lone nanglitum KSA aphan nangkipu thot sitame nanglitum kopilo chovithek, chovithe. Non Mukut Mahanta do, Madhurya Dhekial Phukan do, lahai atum aphan nangtum kopilo vithe. Lapen ke Pawan Kumar Rai, Hemai Phangcho longle thi-et, High Court pen order nangle-et setame nanglitum kopi apotlo darapdun thekthedet. Pini Ruthe Anglong along Himanta Biswa chiri suri isi endet pu, hadak nanglitum arjap damlo ma, lamthe se abang nanglitum la hadak lam ningje dam theklo ma, nangho chingpu dam theklo ma, la abang nangtum chipu dam thekthe. Lahenlo rat atum abang ke. Lapen ninghan aphule along setame nanglitum hadak rat ke kroikre pu nelitum abang ke rat along karjapdun ajoine si pini nangtum Khorsing Timung aphan ta ke-en dam. Nanglitum pulo hadak langdam-etlo, alongle ta thang kesiksak ave, rat pen ta kesiksak ave pu setame nelitum ke laso aphrang media along lang-etlo, theklong-etlo, hadak arat atum keduk kesung, kerap kehang pu ajoine si nelitum ke hadak kedun chot. Nelitum ke ajat ta paphrangpre, solar project along si pu setame nelitum paphrangpre. Lapen ke non Sainik School along punon nelitum paphrangpre. Lapen ke ha West Karbi Anglong along setame nelitum hadak ahoi edu along setame nelitum paphrang damde. Setame bang rat jongsi keduk kesung nangrapdun tha pulote nelitum ke karjapdunlo, hadak abang ke keningjedunlo. Athe nelitum ke ahokpet aphansi, khei aphansi kechesong, longri aphansi kechesong apotsi nelitum ke lahai alam abang ke ningjedun nangkoklo. Lasi KSA atum lahai alam kepathu-tap, kepathu-phru, politics alam kevan abang ke chokchelo pusi nelitum APHLC atum pen keningjedunlo. Lasi adai areng tangho, kechether kechehap tangho abang ke lake nanglitum mo non phit kevangjilang an ave atum aphan setame lason ke nangtum japon deri, athema kemesenji aphansi nanglitum mathapon nai. Kepame, keparamji amek si non abang ke nanglitum abang ke ako phukdun thu ong ong ya si nangtum ke non ibironglo. Laso system abang nangnelo. Neli nangpuji abang ke. Pen Tuliram Ronghang setame ington melo KSA atum aphan. Nangli ahut isi nangli KSA do tahai pu meme, setame halaso KSA abang nangli tengne. Pen nang arjapdunji pu nangli KSA atum aphan lason lamchak piri. Akeme kehingno ke nangsaidunpo pusi nangli mathadun nangji pulo, nangli alam kepaklipdun nangji aphansi nangli kebor-idun nangji, setame nangli laso alam abang kepaklipji aphan bor-idundedet. Non abang ke arjap thipji puro nangli pu. Chokchelo la abang ke. Lasi nelitum APHLC pen jasemet nangpachini lalo. Murti keji pute aphrangsi Tuliram amurti, Doctor Momin amurti, lapen ke hala Nobin Chetri atum aphan kedet tha an lote nelitum ta nangmanipo. Lapen ke nanglitum karjap, keduk kesung along karjapdun pulote lason kali le. Pini nanglitum KSA atum sungpiklo pu ahok. Bang keche kebe aso atum si ante bang Karbi Anglong along ta sakuri nang-enlap ke ante. Nangtum kopilo ante Tuliram aphan or-edet. Laso alam ta dole. Pini ha kachongdat dam atum tovar ebeng an thilot tangho. Ha hem angsong pen klobop tangho. Ha train pen klobop tangho. Kopi ajoine? Karbi Anglong along pini nanglitum chinine ma? BJP a-government nangdolo pen ke kachongdat adim anta ave. Nanglitum chitherak re ma la abang ke? Meeting ji pu setame, pandal kekimji pu setame kevanji ha Guwahati pen amonit si vanji, dak pandal kekimji pu anta. Nanglitum lahai chinine ma? Kedamtang Diphu Medical College along opening ahut ta chini ma chinine? Kethu ke-ui a kecho biscuit si ha Guwahati pen vanrong pu amat kisuman atum abang apokso abangso chechini ma chechine halaso chitengnedet ma nangtum? Labang mathatha. Pen nanglitum KSA atum kerem Nissan Jen along ta nangtum rem-etlo. Hadak ta nangtum laso de thangta chebi thekthedetlo. Lasi arleng hiyan abang chi-un chot kechokche. Pini mamuli a-meeting kepadoji pu setame ilitum abang ke pandal kekimji kehang damji ha Guwahati amonit atum aphan, ha Nagaon amonit atum aphanji. Ilitum chitherak re ma ante? Nanglitum lahai abang ke mathapik nangji pulo. Pini Rongpharpi Rongbe murti nasi kangbochok. Nanglitum lata council asor aphan kopi apot pupede? Civil Hospital virdet setame pini ladak Civil Hospital along kachongdat atum setame aphi bang 23 atum abang ke avoreng ava ingbodet. Halahai atum aphan palong pidun theklo ma ante? Langpi Dengji abeng pathilot. Komat ajoine? BJP atum ajoine. Te nanglitum BJP mesen pu jongdunbom lang ma? Nanglitum la KSA atum abang council along nanglitum erset rungset si song tha to. Tuliram Ronghang aphan kechesong, council kechari atum aphan chokche, longle phelang jorlaplo. Keche kebe aso atum si non nangchodetlo. Ilitum Karbi Anglong along sakuri bakuri anta nang-enlaplo. Lapen ke nangkechinek nangkeholo ilitum Karbi Anglong atum aphan nanglitum lahai chethekdun longledet ma? Pi apot council asor aphan nanglitum pu haihedet pini arni ta? Lasi nelitum kenangpudun juretji ning hanghe. Tebon setame nanglitum abangke i lok le. Laso alam aputhak nanglitum vanpo. Lahenlo nelitum KSA aphan nangpudunji abangke, KSA pulote labangke dopiklo. Nelitum setame KSA lo. Lo kecharli atum anke lake KSA lo. Lo charli asong putang ne loke. Pen nanglitum roni rothom kedoji a-ot avedet ke. Isong vet dono KSA. Pini Assam along KSA ro ko-an lo kedo. Nanglitum chechini ma chechinine. Iro vet pini arna chithakthe. Setame non abangke nanglitum abangke la tangka ajoine si nangtum kechithak. Lasi nanglitum lahai kepudunji abangke a-ot avelo. Kesesong Karbi Anglong along nanglitum kesesong setame akemesen aphan le sesong ne pusi KSA atum ta nangchoningrilo. Kardom.